Йӕ цардӕй ахицӕн Уӕрӕсейы Федерацийы Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист, Хетӕгкаты Къостайы номыл Нарты фӕткъуыйы премийы лауреат, дирижер, композитор, фӕндырдзӕгъдӕг, ахуыргӕнӕг Гӕздӕнты Булат. 1906 азӕй фӕстӕмӕ Булат уыд Цӕгат Ирыстоны адӕмон инструментты национ паддзахадон оркестры разамонӕг. Абон оркестр хӕссы йӕ ном. Бӕрзонд, ӕппыныдзух хӕрзконд ӕмӕ гуырвидауц, стыр курдиаты хицау. Ахӕм уыд Гӕздӕнты Булат. Адӕмӕн уарзон ӕмӕ алкӕмӕн хион, музыкӕ та йӕ зӕрдӕйы тӕгтӕй цыд. Раст цыма-иу йе нгуылдзты кӕрӕттӕй цавӕрдӕр тых рацыд, уыйау-иу минмырон зӕлтӕй ӕрбангом кодта оркестр ӕмӕ аивадуарзджыты. Адӕмы зӕрдӕтӕм хаста рӕсугъддзинад, Уӕвгӕ, ирон аивадӕн цы ӕгӕрон лӕггад бакодта, уый та абарӕн ницӕимӕ ис. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, афтӕмӕй нӕ эфир аизӕр баст уыдзӕн Гӕздӕнты Булаты ӕнӕмӕлгӕ сфӕлдыстадимӕ, йӕ номимӕ. Нӕ хӕсыл банымадтам нӕ равдыстӕй ӕцӕг ирон лӕджы ном ӕрхъуыды кӕнын. Нӕхи Булик, ахӕм номыл адӕм фырбуцӕн сӕвӕрдтой. Булатыл ӕртӕ азы йеддӕмӕ нӕма цыд, афтӕ фыццаг хатт йӕ къухтӕм фӕндыр райста. Фондзаздзыдӕй та хъӕуккӕгтӕ семӕ акодтой чындзхӕссӕг ӕмӕ-иу хъазты цагъта. Уӕдӕй фӕстӕмӕ Булатӕн фӕндыр сси йӕ царды фӕндаг. Йӕхӕдӕг куыд дзырдта, афтӕмӕй ӕндӕр инструментыл дӕр зоны цӕгъдын, фӕлӕ йын фӕндырӕй адджындӕр нӕй. Булат ӕнусырдӕгӕй фылдӕр разамынд лӕвӕрдта национ уадынгӕрзты оркестрӕн. Уыдис йӕ сӕйраг дирижер. Кӕддӕриддӕр ӕмбырд кодта фольклорон уацмыстӕ, ирон фӕндырӕн ныффыста нотӕтӕ, бацӕттӕ кодта цалдӕр ахуыргӕнӕн чиныджы. Гӕздӕнты Булат уыдзӕн айзӕр нӕ дзырды сӕр. Ӕрбацыдысты нӕм Цӕгат Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕг Газайты Зоя, Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисттӕ Дауыраты Эдуард ӕмӕ Дзуццаты Сослан. Ӕгас цӕут! Уымӕн ӕмӕ уӕ изӕр хорз зӕгъын адӕймаджы зӕрдӕ ныртӕккӕ нӕ комы. Цас хорз. Цас хорз у. Зонӕм ӕй, сымах абон уыдыстут Ольгинскӕйы. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ уырдыгӕй ӕрбацыдыстӕм. Уырдыгӕй ӕрбацыдыстӕм. Эфирмӕ. Ольгинскӕ уыдис Булатӕн йӕ райгуырӕн хъӕу, куыд загътам, рдӕбон дӕр афтӕ. Уым райгуырдис хӕсты размӕ. Схонӕн ис хӕствӕллад сывӕллон дӕр. Фӕлӕ уый нӕ бахъыгдардта музыкӕ бауарзын, фӕндыр бауарзын. Зоя, мӕмӕ гӕсгӕ, ды нӕ уазджытӕй фылдӕр зонгӕ дӕ Болатимӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕз мӕхи амондджыныл нымайын. Абоны онг ӕз Булаты зонгӕ нӕ, фӕлӕ цы фӕллой бахаста ирон аивадмӕ, уымӕ бар кӕй дарын. Ӕмӕ Булатимӕ йоцы аивад, йоцы ӕрмдзӕф, йӕ йӕ райдайӕнӕй ома уый зӕгъын мӕ бон нӕу, уымӕн ӕмӕ ма мӕ размӕ дӕр ма йӕ фысджытӕ уыдис. Фӕлӕ йӕ фылдӕр аивад цы ӕвӕрӕн бахаста ирон музыкалон къӕбицмӕ, уый уыди мемӕ арӕзт. Ма йӕ ногӕй дӕр зӕгъын, амондджыныл нымайын ӕз мӕхи. Ахӕй дӕр амӕй-ай дӕсныдӕр композиторты дӕр уыдис Ирыстоны, уыдонӕй дӕр фӕиппӕрд стӕм, хъыгагӕн. Фӕлӕ уӕддӕр уыдон-иу ӕрбацыдысты сӕ уацмыстӕ фыссынмӕ. Мӕ сӕ ныффыстон оперӕ зӕгъат, симфони зӕгъат, зарджытӕ, фӕлӕ Булат чи у, уый уыимӕ фылдӕр рӕстӕг арвыстон ӕз кусгӕ-кусын. Уымӕн ӕмӕ, куыд загътат, уӕлдӕр разамонӕг уыдис оркестрӕн. Ӕмӕ оркестр та куыста бон сауизӕрмӕ нӕ, фӕлӕ-иу сихорыл бацыди суанг изӕрмӕ. Йӕ-иу нын исты фыссинаг куы уыди, уӕд та-иу ӕнӕхъӕн бон дӕр ӕмбисӕхсӕвтӕм дӕр-иу баззадыстӕм уый оркестримӕ ӕмӕ нӕ уый та зарӕггӕнджытимӕ. Ну, уый тыххӕй фӕстӕдӕр радзурдзыстӕм. Уал ныхасы бар мӕнӕ мемӕ. Чи рбацыдис ардӕм абон? Ӕрдӕбон куы загътай, бирӕ зындгонд композитортӕ нӕм ӕрбацыдис, фыстам, фӕлӕ ӕз цӕуыл ахъуыды кодтон, уымӕ гӕсгӕ мачи мӕм фӕхӕрам уӕд ӕртӕккӕ Болаты хуызӕн хуымӕтӕг мӕнӕ адӕмӕй рацыд ӕмӕ адӕмимӕ баззад, зӕгъгӕ, цыма ахӕмтӕ стӕм сты, ахӕм адӕм. Еныр Музыкӕйы взагӕй куы дзурӕм, уӕд дзы ис хатдзӕгтӕ скӕнӕн, ис дзы абарӕн иу композитор иннӕуыл. Фӕлӕ Булат, дӕ загъдау, адӕмон, адӕмон музыкӕмӕ хӕстӕгдӕр лӕуд уыдис. Ер иннӕтӕ дӕр се ппӕт дӕр композитортӕ пайда кӕнынц адӕмон сфӕлдыстадӕй. Алчидӕр сӕ сӕ уацмысты адӕмон сфӕлдыстадӕй пайда кӕны. Фӕлӕ иутӕ йӕм дӕсныдӕр бавналынц адӕмон сфӕлдыстадмӕ, иннӕтӕ та гыццыл сӕ дӕсныйад уыйбӕрц нӕ вӕййы. Абулатӕн та алырдыгӕй дӕр ӕм, кӕцырдыгӕй фӕнды дӕр ӕм иу куы бавнӕлдта уацмысмӕ ирон адӕмон зарӕгмӕ, уӕд-иу ӕй хер зӕгъӕм, ис мын ахӕм дӕнцӕг ёмӕн. Хаханты Дудар чи у, уый ныффыста зарӕг. Ӕмӕ йӕ азарыди пӕт фыццаг кӕддӕр ансамблы, кафджыты ансамблы уыдис хор. Мӕ йӕ уым азарыдысты хор чызгай мӕ зӕгъгӕ афтӕ хуындис. Ӕмӕ бирӕ азты фӕци уыцы зарӕг афтӕ эфиры дӕр, ӕнӕуый дӕр ӕй адӕм афтӕмӕй зыдтой. Мӕ йӕм Булат йӕ цӕст ӕрдардта, мӕ йӕ бафӕндыди рацаразын иу чысыл. Мӕ йӕ афтӕ дӕсны сарӕзта. Мӕ суанг кинонывы дӕр спайда кодтой уый фӕстӕ режиссертӕ. Заргӕ та йӕ акодта Ким. Уый кӕцы зарӕг? Чызгаймӕ. Чызгаймӕ. Мӕ царды дидинӕг дӕ мӕ рӕсугъдтӕ мӕ риу. О, хъуымбылдзыкку сау рӕсугъд. Ды дӕ ӕнусмӕ мӕ царды. Валодя нӕ зарыдис? Нӕ, уый кинонывы азарыдис. Ким раздӕр чи кодта, ӕз ӕй фехъуыстон уыцы вариант. Мӕ уыди ӕцӕгдӕр ӕндӕрхуызон куыддӕр уыди. Афтӕмӕй мӕ зарӕг кӕуылдӕр бады, кӕуылдӕр нӕ бады. Кимы хъӕлӕсыл о, Кимы хъӕлӕсыл сбадти, стӕй Зоя раз загъта, мӕ разӕй мӕ разӕй уый тыххӕй нӕ зӕгъ, Булатмӕ нӕ дзырдта. Булатмӕ нӕ дзырдта уый тыххӕй мӕ Зоя куы нӕ загътаид, ӕз нӕ загътаин. Булат иу хатгай афтӕ уыди, ӕрмӕст ӕвӕццӕгӕн нӕ уыди, фӕлӕ иннӕтимӕ. Булатмӕ иннӕ композитортӕ дӕр бацыдысты ӕмӕ Булик ӕххуысгӕ. Мӕ Булик равдыста, мӕнӕ раздӕр цы вариант уыди чызгаймӕ, нӕ? Ӕмӕ Булат цы скодта, уыдон тынг хицӕн кӕны сӕ зӕгъгӕ, ӕмӕ уый фӕстӕ Ким куы акодта, уӕд цыма мӕнӕ ӕцӕг цард радта уыцы зарӕгӕн. Кимы хъӕлӕсӕй уыцы зарӕг райгуырд. Ӕцӕгӕй ацыд адӕммӕ. Ӕмӕ абон дӕр ӕй ног ӕмӕ ног алы ног фӕлтӕрӕй йӕхимӕ ис уыцы зарӕгмӕ. Тынг ӕй бауарзтой адӕм уыцы зарӕг. Уый дӕнцӕгӕн ӕрхастон, ома афтӕ дӕсны-иу бавнӕлдта мелодимӕ, йӕ рацаразынмӕ, йӕ Ома зыдта йӕ цавӕр тӕгтӕ бацӕудзысты адӕмы зӕрдӕйы? Мелоди, йӕ сусӕгдзинӕдтӕ. Уӕдӕ Сослан хорз уайд дӕр нын куы радзурис Булаты тыххӕй иу чысыл, уымӕн ӕмӕ зонӕм ӕй, ды дӕ йӕ ахуыргӕнинаг. Ӕмӕ хорз уайд де нкъарӕнтӕ нын гыццыл куы раргом кӕнис, уӕд. Уымӕ гӕсгӕ Сослан нырма, Сослан нырма йӕхимӕ дӕр нӕма ӕрцыдис, уыцы цауы куы фехъуыста. Рӕстӕгӕй бауырныдта адӕймаджы нӕ уырны, адӕймаджы нӕ уырны, мӕнӕ зӕгъгӕ нӕй. Уыйбӕрц царды мидӕг алкӕмӕ дӕр, уыйбӕрц афтӕ нӕхи царды хай адӕймагӕн нӕ уырны, зӕгъгӕ, ахӕм адӕймагӕн ис ацӕуӕн. Зоны ӕнӕмӕлгӕ цард нӕ Зойы ныхӕстӕм ӕз бынтон ӕрыгон зарӕггӕнӕг мӕхи тыххӕй дӕр нӕ дзурын, ахӕм зарӕггӕнӕг нӕ уыди ӕмӕ, зӕгъгӕ, ӕрыгон зарӕг ӕрбацыд, фӕзынди ӕмӕ Булаты къухты нӕ уыди. Ӕмӕ Булат Зоя зоны, ӕвдисӕн у, Булат куыд куыста алкӕмӕ дӕр. Адӕймаг-иу бафӕллад ӕмӕ загъта, Булат, бафӕлладтӕн. Фӕлӕ Булат, нӕ фӕлӕ ӕз дын хъуамӕ бацамон, ацы ныхас афтӕ дзурын хъӕуы, ацы мелоди хъуамӕ афтӕ афтӕ кӕнай. Стӕй ноджы базӕгъдзӕн, мӕнӕ Зоя кӕй ис, уый тыххӕй дӕр ма мӕ фӕнды зӕгъын, уый тыххӕй ма бирӕ зарджытӕ ныффыстон Зоимӕ. Фӕлӕ фыццаг зарӕг кӕй ныффыстон, уый дӕр уыди мады ном. Фыстам. Уӕд дзы уыди ӕрмӕст мӕнӕ оркестр. живой оркестр фӕзӕгъынц, нӕ? Ӕмӕ, зӕгъгӕ, кӕмдӕр фӕрӕдыдтӕ мӕ та ногӕй. Мӕ та ногӕй райдай. Ӕмӕ ма та цымыдисаг кӕсы. Ӕмӕ ӕз алы хатт дӕр дис кӕнын. Уыцы аппаратурӕ, ӕмӕ абоны аппаратурӕмӕ куы абарӕм, нӕ, хуымӕтӕг уыди. Фӕлӕ мах, ӕрмӕст мӕхи ныхӕстӕ не сты. Зоя чи зоны, ӕмӕ чи фехъуыста, нӕ, уыцы записьтӕм кудесник, волшебник. Абон ныхас мӕныл нӕу. Зонӕ, фӕлӕ ой, иу иннӕмӕ баст у. Зон, уыцы фыццаг зарӕг, ой фӕстаг бирӕ зарджытӕ ныффыстон, фӕлӕ фыццаг зарӕг уыди Булич, Булаты зарӕг «Мады ном». Ӕмӕ ӕз ма хъуыды кӕнын, Уый фӕстӕ Хуыдыгаты Казбек бадзырдта, Булатмӕ дзырдта, уыцы зарӕггӕнӕг чи у, зӕгъгӕ, цыдӕр ома, зӕгъгӕ, ног зарӕггӕнӕг фӕзынди. Эдуард, мӕн та цыфӕнды базон, бахатыр кӕн дӕ ныхасы разӕй. Мӕнӕ загътай, зарӕг ӕмӕ дам-иу ӕй бацамыдта, сраст-иу кодта Сослан. Дӕуӕн дӕр ахӕм амынддзинӕдтӕ ӕвдыста, зӕгъӕм, дӕу. Чи зоны, ма ма быцӕу дӕр фӕуыдаис йемӕ, нӕ уыдис ахӕм цаутӕ? Алцыдӕр-иу уыди, фӕлӕ ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, рӕхджы ахӕм ахуыргӕнӕг нал фӕзындзӕнис. Мӕнӕ ӕртӕккӕ мӕхӕдӕг дӕр ахуыргӕнӕгӕй кусын ӕмӕ мӕ тынг фӕфӕнды, мӕ ахуыргӕнӕг мӕ цӕуылты ахуыр кодта, ӕз та цӕмӕй уыцы зонындзинӕдтӕ дарддӕр иннӕ фӕлтӕртӕн дзурон, амонон. Уый тыххӕй ма хуымӕтӕг нотӕтыл сахуыр кӕнын уас диссаг нӕу. Уый ӕртӕ алкӕм скъолаты дӕр сахуыр кӕнынц ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Булат мах ахуыр кодта ӕндӕр цыдӕр хабӕрттыл. Фыццаджы фыццагдӕр, цӕмӕй хъуыды кӕнӕм, цы у ацы кӕнӕ иннӕ цагъдӕн йӕ мидис, цы хъуыдывӕрд дзы ис, цавӕр ӕнкъарӕнтӕ дзы ис ӕмӕ уыцы ӕнкъарӕнтӕ фӕндыры фӕрцы адӕммӕ куыд фӕхӕццӕ кӕнын хъӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уыдон уыдысты тынг лӕмбынӕг, тынг цымыдисаг, тынг вазыгджын ӕмӕ тынг рӕсугъд уроктӕ иууылдӕр. Ӕмӕ та домаг уыдис, цас домаг уыдис? Мемӕ нӕ уыди домаг, мӕнӕн мемӕ никуы уыди домаг. Ӕз ӕм ныртӕккӕ ӕппӕлыны хуызы ма рауайӕд, фӕлӕ йӕм раджы дӕр никуы бакодтон, цух дӕр никуы фӕкодтон, ӕнахуыр дӕр ӕм никуы ӕрбацыдтӕн. Мӕ сӕрмӕ дӕр ӕй никуы рхастон, стӕй уӕндгӕ дӕр никуы бакодтон, зӕгъын, ау, Булатмӕ цӕуыс мӕ куыннӕ хъуамӕ сахуыр кӕнай. Зӕгъӕм, бирӕ методикӕтӕ сты, иууылдӕр афтӕ цыдӕр ныхӕстӕй фыстытӕ, афтӕ цыдӕртӕ чидӕртӕ цыдӕртӕ ныффыссы, диссертацитӕ скӕнынц ӕмӕ цыдӕртӕ ӕмӕ куыддӕртӕ, фӕлӕ дзы хъапп нӕ вӕййы, ома уыдӕттӕ хуымӕтӕг адӕймаг дӕр зоны, ныхасӕй сӕ бон радзурын, фӕлӕ сӕ фысгӕ не скодта, уымӕн профессор нӕ уыд. Йе рзӕгъгӕ Булат йӕ хъуыдытӕ куы ныффыстаид, уӕд профессор нӕ фӕлӕ уыдаид ӕртӕ хатты академик, профессор нӕ фӕлӕ. Иу хатт кӕддӕр Зоя мын афтӕ зӕгъы, Хахановы концерттӕм цагътон ӕмӕ дыккаг хай куы куыстам, уӕд бацӕттӕ йӕ кодтон, сахуыр ӕй кодтон иууылдӕр ӕмӕ йӕ цӕгъдын ӕмӕ дам нӕ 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 уый дам уый дам ницы у, зӕгъгӕ. Хъуамӕ дам куыд уа, уый зоныс мӕ зӕгъын куыд. Дӕ нана дам дын таурӕгътӕ никуы радзырдта. Мӕ зӕгъын куыннӕ ма. Ӕмӕ дам афтӕ райдайы, уӕртӕ уым цыдӕр куыддӕр. Афтӕ дам нӕ райдайы раджы-ма, раджы-ма. Мӕ дам ой фӕндырӕй радзурын хъӕуы, ахӕм звуктӕ дам дзы хъуамӕ, ахӕм мыртӕ дам дзы хъуамӕ. Алымӕ кӕддӕр Германы фӕзӕгъынц, вот есть такое понятие, вот, ну, вытянуть звук, да, Зоя. То есть вот с диминуэнда на крещендо, уыдон иронау куы дзургӕ сты, иннӕ зонд раз иронау дӕр радзурын. Мыртӕ фӕхъӕрдӕр сабыр райдайма уыдон ӕрхъуыды ныхӕстӕ нӕ фӕуарзын, афтӕ дзурын хъӕуы. Ирон ӕвзаджы нӕй уыцы ныхӕстӕ. Ӕмӕ мӕ ахӕцыдтӕн ӕз дӕр цыдӕр, мӕ дам, нӕ, уый дам, афтӕ дам, нӕ. Кӕддӕриддӕр домдта органикӕ алцӕмӕй дӕр. Алцӕмӕй дӕр мӕнӕ ӕрдз куыд у, хуымӕтӕг, рӕсугъд, вазыгджын, уазал, хъарм, алыгъуызы. Фӕлӕ алкӕм дӕр дзы ис органикӕ. Ӕмӕ мын уӕд афтӕ зӕгъы, уӕхимӕ, дам, ма ныццу, ӕмӕ, дам, мыдыбоцкъа райс, ӕмӕ, дам, ма дзы дӕ къухӕй онг нытътъыс. Мӕ, дам, ӕй дӕ бон афтӕ сыппарын уыдзӕнис, зӕгъгӕ. Афтӕ, дам, дам афтӕ ивӕздзӕнис, зӕгъгӕ. Хемӕ, дам, хъуамӕ дӕ звук дӕр афтӕ сивазай, зӕгъгӕ. Раст тӕккӕ фӕндыр мӕхӕдӕг райсдзӕн. Афтӕтӕ нын амыдта. Йе рзӕгъгӕ, ӕз ӕргомӕй йӕ фӕзӕгъын, мӕнӕ цы дӕн, ахӕмӕй ма ноджы дӕс хатты курдиатджынӕй дӕр куы райгуырдаин, фӕлӕ уыцы ахуыргӕнӕгмӕ куы нӕ бахаудаин, уӕд ӕй мӕхӕдӕг бӕлвырд зондзой ницымӕ рауадаид. Фӕлӕ мӕнӕ херцыдӕн уымӕй ма дзы дӕсӕм хай курдиат ӕппарортӕ куыйтӕн ӕй бахӕрын кӕ, фӕлӕ мӕ Булатмӕ куы бахаудаин, уӕддӕр цыдӕр мӕ рауадаид. Уыдис нӕм иу ахӕм ахуырдзау, не мкъласон, ӕмӕ йӕм иу гыццыл ӕд нӕ уыди. Мӕнӕ музыкальный слух кӕй фӕхонынц, ахӕм ӕм нӕ уыди. Фӕлӕ йӕ фыды фӕндыдис тынг, цӕмӕй уа фӕндырдзӕгъдӕг. Ӕмӕ нӕ хицауӕн ныллӕгъстӕ кодта, йемӕ лымӕн уыди куыддӕр ӕмӕ йӕ уый дӕр куыд хуыздӕрӕн Булатмӕ. Ӕмӕ иу мӕгуыр Булат Гаппоевич афтӕ бакодта. О, мӕнӕ диссаг нӕ дзы рауайдзӕн, фӕндырдзӕгъдӕг никуы суыдзӕн, хъуыдде уадзут, уӕртӕ раттут ӕндӕр искуыдӕм йӕхи ссара, зӕгъгӕ. Ӕмӕ, дам, нет, вот надо ее выучить ӕмӕ цыдӕртӕ куыддӕртӕ. Ӕмӕ уӕд афтӕ зӕгъы, ӕз, дам, ӕй сахуыр кӕндзынӕн. Уӕртӕ, дам, арсы, дам, ма цирчы уӕртӕ велосипедыл кататься дӕр куы сахуыр кодтой. Уымӕ ӕмбарут ӕй, слухы хъӕр ӕм нӕ уыди, фӕлӕ йӕ фӕндырӕй цӕгъдын сахуыр кодта. Ой, ӕрдзӕй ахуыргӕнӕг нӕ уыди, зӕгъыс? Мӕ бон дыккаг ахӕм мӕнӕн никӕй у зӕгъын. Мӕ бонӕй ну, никӕй ма чи фӕхъыг уӕд, кӕйдӕр загъдау, мӕ бонӕй ӕппындӕр никӕимӕ уа барын. Нӕдӕр фӕндырдзӕгъдджытимӕ, нӕдӕр ахуыргӕнджытимӕ. Ӕппындӕр никӕимӕ. Никӕимӕ. Бынтон ӕндӕр. Йӕ хъуыды дӕр, йӕ Германы ахӕм дӕр ма нын иу кодта эксперименттӕ. Куыд ахуыргӕнӕг, зӕгъгӕ, мӕ бафарстат, мӕ уын йӕ уыцы сусӕгдзинӕдтӕ дзурын. Ома дыккаг ахӕм ахуыргӕнӕг ӕз никӕй зонын. Уымӕ кӕд мӕ ныхас дӕргъвӕтинӕн ма фӕкӕсӕд, уый тыххӕй мӕ Булаты тыххӕй дыууӕ ныхасӕй ницы ис зӕгъын ӕппындӕр. Нӕ уайы. Гъер уый дӕр та куыннӕ радзурон. Реуазты Симӕтӕм уыдыстӕм хохы Карцайы. Ӕмӕ йӕ кӕд зонут, кӕд хъуыды кӕнут, уӕд Уӕлладжыры коммӕ, Куырттаты комы уӕлдӕфы ӕлхъывдад алыхуызӕн у. Ӕмӕ Хъӕриуы сӕрты мигъ куы рбахизы, уӕд мын афтӕ тӕхгӕ нӕ фӕкӕны, фӕлӕ донхауӕны хуызӕн афтӕ бынмӕ ӕд кӕны. Ӕмӕ дын ай ӕд лӕууы Симӕтӕм уым ӕд хохы Карцайы тыргъты лӕууы. Сӕрагон хӕдзары. Зӕронд хӕдзары хо. Ӕмӕ тамако дымы ӕмӕ уый куы ауыдта, ай, сос, рауай ма, рауай ма, фӕндыримӕ ма рауай, зӕгъгӕ. Ӕмӕ, зӕгъын, цы у Булат Гаппоевич, уӕртӕ ма скӕс. Ӕмӕ ӕз уый куы федтон, фыццаг хатт федтон, никуы федтон ахӕм ед. Рызӕуыл. Мӕ йӕм кӕсын, мӕ зӕн цы дзӕбӕх уын афтӕ. А ну изобрази мне это на гармошке. Вот какие задания, вот какие задачи он ставил. А не вот то, что сейчас мы вот это Зоя делаем вот в колледже, фенышся дӕхӕдӕг дӕр раз и два имя легата мастаката. Удыгас хъуамӕ уа, удыгас хъуамӕ уа, музыкӕ хъуамӕ уа, удыгас мӕ махӕй хой домдта. Уӕртӕ дам трамвай куы фӕцӕйцӕуай, уӕддӕр дам хом дыл исты зӕронд ус дӕр куы амбӕла, уый дам уый фӕстӕ дӕ бон фӕндырӕй равдисын хъуамӕ. Дзургӕ чи фӕндыр ракӕндзӕн, ды ма йӕ фӕндырӕй равдис. Фӕндырӕй дзырдта. Хатыр кӕн, зарӕггӕнджытӕн цӕгъдын нӕ куы ахуыр кодта, гъеуӕддӕр нын-иу райдыдта. Ӕмӕ уый мын афтӕ зардзӕнис мӕ вокалисты парти, зарӕггӕнӕджы парти фортепианойыл йӕхӕдӕг цагъта. Уый уӕртӕ размӕ фӕлидзай та ӕмгӕр бирӕ бады, зӕгъгӕ, сахуыр кодта иууылдӕр зарӕггӕнӕгимӕ ӕмулӕфт кӕны. Тынг бирӕ хабӕрттӕ иу дзырдӕй зӕгъын, уый хъӕуы хицӕн передачӕ ӕмӕ уым дӕр нӕ бацӕудзысты. Мӕнӕ дӕхӕдӕг куыд дзурыс, мӕнӕ экспериментты кой дӕр ма афтӕ дарддӕр дӕхӕдӕг ӕй арӕх фӕфӕзмыныс? Булаты? О, йӕ ахуырадон методикӕ дӕр. Ерма уӕд ахӕм хабар дӕр радзурон уӕд кӕуылты зондджын уыди мӕ кӕуылты хъуыды кодта мӕ кӕуылты уыдта мӕ кӕуылты ӕмбӕрста фӕндыр ӕмӕ ирон аивадмӕ дзы цытӕ хъуамӕ цӕуа аивады мидӕг. Афтӕ мын-иу бакодта Сос, а ну сыграй мне вот как бы это Икаева сыграла Серафима. Ӕмӕ иу ацыдӕн, иу мӕнӕн уыдис Уайгӕ тъӕбӕртт кӕнын ахуыр кӕн, зӕгъгӕ, уомӕ. Мӕ-иу ацыдтӕн ӕмӕ Уикъаты Серафины цыдӕриддӕр пластинкӕтӕ ӕмӕ записьтӕ ссардтон, уыдон-иу иууылдӕр сахуыр кодтон, цӕмӕй йӕм барон. А как бы это Ревазова сыграла, уӕртӕ Симӕмӕ ныццу мӕ бафӕрс, уый иумӕрӕй дӕр бирӕ цыдӕртӕ. Ӕмӕ ма ма скӕн. Ацы мытайы Симӕйы записьтӕ, афтӕ Ирӕйы записьтӕ, афтӕ се ппӕт фӕндырдзӕгъдджытӕ чидӕриддӕр уыди, афтӕ-иу дзырдта, уый хуызӕн дӕр хъуамӕ зонай, уый хуызӕн дӕр хъуамӕ зонай, уый хуызӕн дӕр хъуамӕ зонай. Уалынмӕ цӕмӕн ын-иу кодта уыцы фӕлварӕнтӕ, цӕмӕй алчидӕр уалынмӕ ссара йӕхи ӕрмдзӕф ӕмӕ йӕхи хуызӕн цагъд кӕнын райдайа. Ма фӕзма, ма кӕй фӕзма. Ӕртӕккӕ хъусынц ӕмӕ хӕдӕг дӕр тӕккӕ иуылдӕр кӕрӕдзи фӕзмынц. Ӕмӕ уым рӕзгӕ ничиуал кӕны. Уым мӕнӕ афтӕ уыцы иу тъӕппат кӕнынц иуылдӕр. Иу цыдӕр базыдтой мӕ уым гукъутӕ кӕнынц. Мӕ уыйадыл банцад. Булат та домдта, цӕмӕй рӕзгӕ кӕнай. Мӕ уыцы рӕзындзинад хъуамӕ дӕ царды мидӕг суанг кӕронмӕ ахӕссай. Уӕртӕ йын хӕдзармӕ куы бауадтӕн, мӕнӕ Эдик дӕр зоны, арӕх-иу иумӕ дӕр ын арӕх бахаудыстӕм куыддӕр. Йӕ егуыр ӕз ӕм тынг арӕх цыдтӕн ома цӕгӕйдӕр. Ӕмӕ-иу куы рбадтыстӕм, уӕд мӕнӕ ма хӕрзӕрӕджы дӕр, хӕрзӕрӕджы уӕртӕ йӕ гуырӕн бонмӕ ныццыдыстӕм Зоя ӕмӕ гыццыл фӕндыр, мӕ фӕндырӕй цӕгъдын ӕмӕ мын уым дӕр та цыдӕртӕ амыдта ӕмӕ Фатимӕ чи у сӕхи, уый ӕрбауади ӕмӕ фӕхъӕлдзӕгдӕр уазӕг ӕмӕ йын афтӕ бакодта. Цӕй цы Сосан, дам, тройкӕйы фаг, дам, ацагъта, тройкӕ, дам, нывӕрмӕ, мӕгуыр. Я уже на уыди афтӕ вӕлладмӕ тыхстмӕ, дам, ой, какая тройка, пятерка, пятерка. Сӕхимӕ дӕр ӕм-иу куы уыдыстӕм, мӕнӕ Эдик дӕр зӕгъӕд, уыд-иу загъта, а вот на втором курсе он помнил, Он хъуыды сӕ кодта иуылдӕр, кӕцы курсы уырыссаг ӕвзагмӕ хатгай рахизын бахатыр кӕнут. Кӕцы курсы мӕм цал студентты уыди, ома дунеты, уал азы дӕр цас фӕкуыста. Ну, хъуыды кодтой, Булатмӕ бахауын. Уӕртӕ дӕм уыцы курсы класс у, зӕгъгӕ, мӕнӕ уый куы ахуыр кодтай, уый ма мын ацы Булат Гаппович нал ӕй хъуыды кӕнын. Я вот у этой на втором курсе что учил, даже это помню. Цытӕ дзурыс? Сослан мын ага бахатыр кӕлады. Германы зарӕггӕнӕджы тыххӕй зын бафӕрсон, ома зарӕджы кой скодта. Ӕртӕ боны ма ахуыр дӕр кодта зарӕггӕнджыты, куыд хъӕуы раст, ма афтӕ дарддӕр фӕуал хорз уаид. Мӕнӕ ныртӕккӕ ӕрмӕгмӕ куы бакӕсиккам, нӕхи равдыстмӕ куы цӕттӕ кодтам, уӕд ахӕм цымыдисаг видеойыл мӕ цӕст ӕрхӕцыди, ӕмӕ йӕхӕдӕг Булат кӕм зары, ахӕм видео дӕр ссардтам. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд мӕм бакӕсӕм. Адӕмы тӕпӕн зӕлдаг уыгӕрдӕнты Йӕ бӕрӕг астӕу цы мбӕлас сайы Цы кӕнон нӕ, цы ран фӕдӕн, Ӕдзух мӕ цӕсты кӕйдӕр ныууайы. Ох, ӕна, цы ран фӕдӕн. Эдуард, мӕмӕ гӕсгӕ ды зарыс аззарӕг. Жанна ӕрыгон Цӕрукъаты Алыксандр бахатыр кӕн Цӕрукъаты Алыксандры ныхӕстӕм гӕсгӕ фадауд ӕппын. Ну, ӕз молодой уыдтӕн, фӕлӕ Булик ма ӕз Булатмӕ куы рбацыдтӕн, Булатыл цыди фӕндзай ӕртӕ азы. Фӕлӕ мӕм уже каст мӕнӕ гылибӕ кӕй афтӕ уыди, нӕ? Ӕмӕ цыдӕр зарӕг ныффыста, равдыста, Зоимӕ ныффыста, ӕмӕ Булик дӕу зарын хъӕуы, диссаджы фӕлмӕн, мӕнӕ тембристы институтӕй. Ӕмӕ зон, нырон кӕсын, уырдыгӕй Булатӕй райдыдтой фӕндырдзӕгъдджытӕ зарын. Булатӕй, фӕлӕ Булат Сосланӕй раз загъта, Булат зарӕг кӕнӕг хъусгӕ кодта. Булат йӕ рӕстӕг ӕвгъау нӕ кодта, мӕнӕ мӕ куыста уӕд, мӕнӕ уарзгӕ дӕ кодта. Алы хатт дӕр-иу ӕххуыстын кодта. Сценӕмӕ барадзыдыстӕм, Булат дӕ фӕстӕ цыди. Уӕд-иу диссаджы курдиат. Аккомпаниатор Сосланӕй раз загъта. Аккомпаниатор фӕндырӕй цӕгъдын иу, иннӕ та оркестримӕ. Оркестримӕ вӕй кӕмдӕр ӕвӕццӕгӕн зындӕр ӕнӕхъӕн коллектив нӕ, ма уый кӕмдӕр бауромын хъӕуы, кӕмдӕр ома зарӕг кӕнӕ йӕ бон уыди цӕуын. Уый тыххӕй мӕ абон ацы зарӕг афтӕ кӕнын, иннӕ темп мидӕгӕй. Фӕлӕ раст у, фӕлӕ ахуыр кодта хъуыды кӕнын. Цӕй тыххӕй зарыс, куыдӕй зарыс? Уыцы куыст тынг бирӕ кодта Булат. Иу хатт ма Зоя раз, зӕгъӕм, дыууӕйӕ фондзмӕ иу куыстой. Фӕлӕ фондзӕй фӕстӕмӕ ма, зӕгъгӕ, Булаты загъта, Булик, мӕнӕ ма бакусӕм. Зоя ӕвдисӕн сайгӕ нӕ кӕн. Рӕстӕг ӕппындӕр ӕвгъау нӕ кодта. Цас дӕ фӕнды, нал дӕ фӕнды, уӕддӕр ма, уӕддӕр ма демӕ кусдзӕн. Зоя, мӕ уӕвгӕ уыдис ахӕм цау, ӕмӕ цавӕрдӕр уацмыс йӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, фӕлӕ йӕ саразын хъӕуы. Ӕви Уый тыххӕй мӕ фӕстӕдӕр радзурын фӕнды, фӕлӕ уал мӕ фыццаг зӕгъын фӕнды йӕ миниуджытӕй иуы тыххӕй. Уыди тынг ӕнкъараг, стӕй тӕнзӕрдӕ, стӕй йе риу фысгӕ-фыссын мах кӕрӕдзи вот русские говорят, чувственный он, он чувствовал. Ӕнкъардтат кӕрӕдзи. Ӕнкъардтат. О, кӕрӕдзи ӕнкъардтам. Кӕддӕр иу цауы тыххӕй уым мӕ зӕрдӕ ис радзурын. Иу ахӕмы йӕ уацмыстӕй кӕцыдӕр фыстон, йӕхӕдӕг фӕндырӕй цагъта, афтӕмӕй. Мӕ-иу уым, кӕд ма йӕ хъуыды кӕнут, исчи мӕ ӕрбаййӕфта йемӕ фысгӕ-фыссын, сымахӕй уӕ дыууӕйӕ. Йӕ уый фӕндырӕй куы цагъта, афтӕмӕй йӕ сфыстон. Мӕ йӕ хъуыды кӕнут, чъылдыммӕ-иу ӕй сбадын кодтон. Йӕ мӕхӕдӕг, ну, за этим рудзынгмӕ чъылдыммӕ аппаратная рудзынджы фале Ӕмӕ цӕмӕй комкоммӕ мӕм ма кӕса, фӕлӕ йе ргом студийы чъылдыммӕ. Ӕз ма дӕр хъуыды кӕнын, цыдӕриддӕр дӕр ма люк сӕвӕрдтай. О, ӕмӕ йын уыди сӕрмагондӕй иу бынат. Зыдта йӕ, уыцы бынаты. Ма алкӕмӕн дӕр о сӕрмагонд бынӕттӕ уыди, кӕд ма йӕ хъуыды кӕнут, уӕд. Уымӕн ӕмӕ алы ран дӕр алыхуызон куыстис, акустикӕ кӕй хонӕм, уый. Мӕ афтӕмӕй фыссӕм, фыссӕм йӕ уацмыстӕй кӕцыдӕры. Мӕ афтӕ цагъта, нӕ, йе нгуылдзтӕ чи сты, нӕ, уыдон дзургӕ кодтой. Амонӕнтыл куыстой, амонӕнтыл уыдысты бӕрӕг, фӕлӕ дзургӕ кодтой, дзыхӕй дзырдтой йе нгуылдзтӕ. Мӕ афтӕ цагъта, мӕ чи дӕн, Уый мӕ кӕдӕмдӕр мӕ ахуыдта, йӕ цагъд чи у, йӕ уыцы мелоди, йӕ уыцы дӕсны цагъд. Нӕ зонын, кӕд кӕмдӕр уыдтӕн. Мӕ дын иу рӕстӕг дзыхълӕуд фӕкодта, мӕ мӕм разылдис. Мӕм афтӕ зӕгъы: Ты почему меня не слушаешь? Уыйбӕрц бамбӕрста, ӕцӕгӕй йӕ техникӕмӕ йын кӕй нӕ хъуыстон, йӕ Дӕу та зӕлтӕ ахастой дӕ хъуыдыты? О, о, мӕ ёй бамбӕрста, ёй банкъардта иу ныхасӕй. Мӕ ёй се ппӕты къухы не фты, ёй се ппӕты миниуӕг нӕу. Ӕрмӕстдӕр мӕ уый та у Хуыцауӕй лӕвӕрд. Уымӕн уыдис Хуыцауӕй лӕвӕрд ӕрмӕстдӕр ёцы куыст кӕнын. Мӕ уый гыццыл хъуыддаг нӕу. Мах абон снысан кодтам, цӕмӕй цы сахатмӕ нырдӕг ис, уыдон Булатӕн ном мысгӕйӕ дзурӕм. Ӕмӕ ӕртӕккӕ рекламӕйы фӕстӕ ногӕй нӕ хъуыдытӕ дарддӕр дзурдзыстӕм, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ та вообще ма нӕ акъӕпп кӕнут, рекламӕйы фӕстӕ та дарддӕр цымыдисаг цаутӕ Булат тыххӕй ӕнӕмӕнг ӕрмӕсдзыстӕм. Булаты уарзтой иууылдӕр. Ӕвӕццӕгӕн, сфӕлдыстадон архайджыты хсӕн ахӕм адӕймаг нӕй, ӕмӕ йемӕ кӕй нӕ бафӕндыдаид бакусын. Тынг ӕнувыдыл уыдысты Хуссар Ирыстоны дӕр. Уым цард зындгонд актрисӕ, поэтессӕ, ӕхсӕнадон архайӕг Галуанты Людмила. Булатимӕ кӕрӕдзийӕн уыдысты раст хо ӕмӕ ӕфсымӕры хуызӕн. Нӕ телекомпанийы архивы цы равдыст баззад, уым сын сӕ хӕлардзинады тыххӕй дзырдта Сапӕты Зӕлинӕ, уӕдӕ дзы фендзыстут Булатӕн йӕхи дӕр. Бакӕсӕм дзы иу скъуыддзагмӕ. Ӕнӕ Булатӕй уый йӕ цард, ӕвӕццӕгӕн, йӕ цард нӕ ацыдаид. Гӕздӕнты Булат уыди йӕ фыццаг ӕмбал. Афтӕ йӕ фӕндыди, ам куы цардаид, бӕргӕ, фӕлӕ ма иумӕ куы фыстаиккой. Йӕ уд йӕ дзӕцц уыди Булатмӕ фӕдзурӕм. Булатмӕ фӕдзурӕм. Ӕмӕ-иу уыдон цы ныхас, садджын ныхӕстӕ-иу фӕкодтой кӕрӕдзийӕн, уыдонмӕ байхъусын йӕхӕдӕг диссаг уыди. Галуанты Людмила Гёсы студийы куы ахуыр кодта, ӕз Мӕскуыйы ӕз дӕр уым ахуыр кодтон. Ӕмӕ цардтӕн дыккаг корпусы, уыдон та цыппӕрӕм ӕмӕ фӕндзӕм корпусы. Ӕмӕ уыдыстӕм хотӕ ӕмӕ фсымӕртӕ. Уыцы ахастдзинӕдтӕ сымах бахъахъхъӕдтат Кӕронмӕ, кӕронмӕ. Уӕдӕ ӕз-иу уым куы уыдтӕн, уӕд мын-иу мӕ дзаумӕттӕ гостиница Ирыстон театры раз нӕй, мӕ мын сӕ иу Алихан афардӕг кодта. Мӕ та уыдонмӕ тынг курдиатджын уыдис. Ӕмӕ йын алцыдӕр Германы нана куы скодта спектакль, уый диссаг уыди, диссаг. Куыд фӕцарди Гёсы сурӕты. Ныййарӕджы кадӕг. Ныййарӕджы кадӕджы. Уӕдӕ стӕй ӕз дын куы зӕгъын, мах хотӕ ӕмӕ ӕфсымӕртӕ уыдыстӕм. Никуы кӕрӕдзиуыл фӕгуырысхо стӕм. Дӕуыл ныффыста ӕмдзӕвгӕ дӕр. О. Стӕй ды та фыста йе мдзӕвгӕтӕ музыкӕ, нӕ? О, дӕ. Хуылдӕр-иу фесты. Цӕуылдӕр-иу фӕхыл кодтам, уый та мын-иу афтӕ райхъус-ма, Ошма фесӕф. Дӕ духи дӕр мӕ мол фенын кӕн. Уӕдӕ духа не показывай. Афтӕтӕ уыдыстӕм. О, нал сты. Нали, Алихан дӕр нали, Люда дӕр нали. Ӕз фесӕфтон дӕ цӕстытыл, мӕ зӕрдӕ йе нцойад. Цы кӕндзынӕн, куыд цӕрдзынӕн, ӕдзух дӕ дӕ койаг. Ӕз бахаудтӕн дӕ хӕсты, куы нӕуал дӕн хӕдзайраг. Ӕвӕццӕгӕн, ӕз бабын дӕн, фӕуыдзынӕн тӕссайраг. Булатимӕ заманайы зарӕг ныффыста Галуанты Людмила, мӕ сын мӕмӕ гӕсгӕ уыцы иу зарӕг нӕу уыдис ма сын. Фыста. Эдуарды йӕ зарыдта Маринӕимӕ. О, Маринӕмӕ зарыдыстӕм. Ӕз ӕй хъуыды кӕнын цалдӕр азы разы Людӕйӕн Хуссар Ирыстоны кодтой юбилей. Мӕм кӕмдӕр телефонӕй фыст ис, дыууӕйы бадынц. Мӕнӕ дӕ бон дӕр ӕвӕццӕгӕн оргӕ. Уым театры афӕдзы фӕстӕ Людӕ ацыди цардӕй. Мӕ сӕм кастыстӕм. Мӕнӕ дыууӕ зӕды. Зӕронд о адӕймаджы мӕ адӕймаг сӕм афтӕ каст, ӕмӕ вот мӕн афтӕ бауромын фӕндыд уыцы рӕстӕг. Адӕймаг кӕмдӕр ӕмбары, зӕгъгӕ, адӕймагӕн кӕмдӕр йӕ ресурс афтӕ фӕдзуры, цы фӕлӕ, зӕгъгӕ, мӕнӕ, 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 зӕгъгӕ, цӕуы. Мӕ сӕм мӕн афтӕ кӕсы, ӕмӕ сӕм мӕнӕ цыма мӕнӕ мидӕмӕ сӕм цыма вот сохранить, цӕмӕй ма афтӕ баззайа, афтӕ мӕ афтӕ цӕстыл уайы. Мӕ Ӕцӕгдӕр мӕнӕ хо ӕмӕ ӕфсымӕр хуызӕн уыдысты. Кӕмдӕр кӕрӕдзимӕ дзырдтой, фӕзӕнц абон заргоммӕ гӕсгӕ подкалывали, мӕнӕ хиуӕттӕ, мӕнӕ хиуӕттӕ кӕрӕдзи чи уарзынц, чи мбары, ахӕм адӕмы хуызӕн уыдысты. Ма Мӕнӕ Соц Мамсыраты Сослан баппӕрста къам. Тасолтан. Афтӕ Булат. Дыууӕ Ольгинскӕйаг. Ольгинскӕйаг. Уыцы ӕрмӕст уыцы къамы цас ис уарзондзинад. Уый дӕр ныртӕккӕ фендзыстӕм. О, ой дзы уыди. Мӕн афтӕ мӕ цыма уӕлдӕф тыххӕй дзурӕм, нӕ мӕ адӕймаг алы бон дӕр цыма улӕфы нӕ, мӕ дзы ой ой дзы ацыд. Бирӕ цыдӕртӕ дзы ис, ӕмбарын мах нӕ бон у радзурын. Булик афтӕ уыди. Булик, Булик о фӕндырӕй цагъта, ахуыр кодта цӕгъдын. Булик ахуыр кодта зарын. Мӕ цӕрын та. О, мӕ цӕрын. Ӕгъдау. Булик уыди, уымӕ гӕсгӕ нӕ алкӕмӕ дӕр уыди ахуыргӕнӕг. Йе гъдауӕй, йӕ ныхасӕй йӕхи куыд дардта, царды мидӕг. Стӕй уыди тынг хӕдӕфсарм адӕймаг. Стӕй уыди ахӕм бӕрзӕндмӕ схиз адӕймаг. Тынг хуымӕтӕг адӕймаг. Хатгай, хатгай мӕнӕ цыма сывӕллон у. Фырнымд. О, мӕнмӕ гӕсгӕ цардӕн мӕнӕ музыкӕ нымбаргӕ кодта, ныхас ӕмбаргӕ кодта. Афтӕ йын бадзурдзӕн ӕмӕ зӕгъдзӕн, Булик, мӕнӕ ацы ӕмдзӕвгӕтӕ чи ныффыста, ацы музыкӕ чи ныффыста ӕмӕ энциклопедийы хуызӕн алкӕй алкӕй дӕр зыдта, алкӕимӕ дӕр куыста. Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм иу зарӕггӕнӕг дзы нӕ уыди Кӕймӕ Булат. Нӕ уыди Ирыстоны ахӕм зарӕггӕнӕг нӕ уыди. Суанг ма нӕ сыхаг республикӕты. Уырдыгӕй дӕр ӕм ӕрбацыдысты. Улӕфын дӕр дӕ ахуыр кодта. Ну, улӕфын ахуыр, улӕфын ахуыр сымах вокалон Фӕлӕ, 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 бахатыр кӕн, зарӕг куы кӕнай нӕ, мӕ зоныс ӕй, ардыгӕй уырдӕм дӕ улӕфын, ома афтӕ нӕ зӕгъӕм, вокалон улӕфын. Ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ зарӕгӕн ис йӕхи улӕфт. Ладӕмӕ гӕсгӕ, Германы йӕхӕдӕг куыд загъта, Эдуард, афтӕмӕй фыццаджыдӕр хуымӕтӕг адӕймаг, стӕй куыд загъта, афтӕмӕй Хуссармӕ Цӕгат Ирыстоны, фӕлӕ фӕсарӕнты дӕр зыдтой, уый дӕр сӕйраг у, нӕ зӕгъгӕ нӕй. Мӕнӕ Грозныймӕ ӕрдӕгхӕлд куы уыди ӕмӕ кӕнӕнтӕ куы байдыдтой, уӕд нӕ Галазты Эдуард уыди фыццаг хатт министр уыди ӕмӕ нӕ арвыста уырдӕм. Ну, арвыста, фӕрсгӕ нӕ бакодта, уыцы тынг уӕззау рӕстӕг уыди. Мах Булатимӕ ацыдыстӕм. Вот Булатӕн радтой Сасана. Сгуыхт артист. Сгуыхт артист. Ис там мӕм Сасанмӕ хъӕуы. Дам, мах там хистӕр стӕм ӕмӕ мӕ хъуыды кодтой. Уый размӕ уыдтӕн Дагестаны Махачкалайы. Булат уым дӕр хъуыды кодтой. Булат. Булат кӕм уыди, ӕвӕццӕгӕн, алкӕм дӕр зыдтой. Уыцы рӕстӕг кӕрӕдзимӕ тынг. Стӕй ма фехъуыстон Хуссар Ирыстоны дӕр, мӕнӕ куы фехӕлдтой хӕсты рӕстӕг, уӕд йӕ фӕндыримӕ, дам, сбадтис ӕмӕ дзы фӕцагъта бирӕ рӕстӕг. Сос, хъуыды кӕныс, бах-иу Булат. Уырдӕм мӕнӕ йӕ тӕккӕ райдиан 2000 годы, не, раздӕр, бирӕ, бирӕ раздӕр, нӕ. Фыццаг хатт азы 1900 90 ӕвдӕм азы. Афтӕ да? Иумӕ, нӕ? Иумӕ, о, иумӕ, о. Билаонты Долорес, Хъуылаты Елхъан. Йӕ 80 азы юбилей дӕр уым сбӕрӕг кодтой кадджын уавӕры, хӕрзиуӕг дӕр ын радтой. Ӕмӕ дзы ӕцӕгдӕр уӕддӕр зон ахӕм Ирондзинад нӕ уыди, зӕгъӕм, соцдӕр тынг дзӕбӕх зон, да? Сослан куыд цӕгъды, ӕвӕццӕгӕн, Социк. Дай бог каждому живому Ӕз нӕ ферох кӕндзӕн, кӕддӕр Ирон театры концерт уыди, басагъд мын байдтай гримеркӕй. Мадам куы бацыдтӕн. Ды дӕр зоныс фӕндырӕй дзурын. Ды дӕр зоныс фӕндыр, дӕ къухы фӕндыр. Махуыргӕнӕджы Ӕз дын ӕй зӕгъын, уӕд ын загътон, комкоммӕ Сосланӕн загътон. Уӕддӕр цард цаутӕй цӕуыны, мӕнӕ ӕндахыл фӕрдгуытӕ куыд бакӕнай, афтӕ адӕймаджы цард дӕр саутӕй сфидау. Цавӕрдӕр саутӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, Сосланӕн дӕр уыдаид, кӕд Хуссар Ирыстоны дӕр уыдыстут, ӕндӕр республикӕты дӕр. Кӕддӕр дзурын сахуыр кодта фӕндырӕй. Ӕвӕццӕгӕн, уый зӕгъынмӕ хъавыс, мӕ цӕмӕй бынтон ӕнкъард ма рауайа нӕ Хъӕлдзӕг цаутӕй дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ис. Ӕнкъардмӕ гӕсгӕ уӕвгӕ дӕр нӕ хъӕуы. Ӕнкъард мах нӕ зӕрдӕты стӕм, фӕлӕ Ӕнӕуи рӕсугъд цард фӕкодта. Ирӕй цас зонын, уыйас фӕкодта рӕсугъд цард цӕмӕй. Адӕмӕй рӕвдыд уыди. Адӕмӕй уыди рӕвдыд, адӕмӕй уарзтой, адӕмы фарнӕй хайджын уыди. Уӕдӕ а зӕххыл Хуыцау ын цы курдиат балӕвар кодта парахатӕй, еумӕ Ирыстоны мидӕг нӕ, фӕлӕ мӕнӕ куыд загътой, афтӕмӕй сыхаг регионты дӕр ма цас уыдис спайда кӕнын, ӕмӕ адӕмӕн пайдадзинад ӕрхӕссын хой нӕ бавгъау кодта. Уӕдӕ йӕ фӕстӕ ныууагъта ӕмӕ хуыздӕр сфӕлдыстад. Иу хатт Ӕлборты Феликс лымӕн нӕ уыдыстӕм, йемӕ сӕхимӕ бадӕм, цыдӕртӕ ныхӕстӕ кӕнӕм цыдӕр Булаты тыххӕй нӕм цыдӕр ныхас рауади ӕмӕ фӕндырӕй йын цагътон ӕз цыдӕртӕ, цыдӕртӕ мӕ дам, мӕнӕ, дам, ма мын этот Булаты цӕгъдтытӕй зӕгъгӕ, исты мӕ сӕ радыгай цӕгъдын. Мӕ уыдис ахӕм, мӕ нӕ репертуар, трио фӕндыр репертуар уыдис ахӕм уацмыс попури. Листинские темы. На, этот, на его темы. Не совсем на его, а этот Шаттиме бадти спектакль музыкӕтӕй арӕзт алдӕмбыд. Ӕмӕ уыдон цӕгъдынӕн сӕ радыгай ӕмӕ дын гъер Ӕлборты Феликс нӕ кӕуылты Ӕлборты Феликс уыд, уый дын афтӕ. Ай, дам, мӕнӕ, ну уый та куыд композитор загъта. Ӕмӕ, дам, ай, дам, мӕнӕ кӕд композитор йӕ дӕргъвӕтин царды мидӕг. Иу хорз уацмыс куы ныффысса, уӕддӕр, дам, кадджын композиторыл нымад вӕййы. Уый та, дам, иу спектакльмӕ ныффыста утӕппӕт рӕсугъд музыкӕ. Мадам, Канд иу спектакльмӕ куы уыдаид. Бирӕ спектакльты фӕлгонцтӕ срӕсугъд кодта. Ам иу спектакль алкӕцы дӕр дзы хит уыди. Ӕмӕ, дам, ын афтӕ зӕгъӕн, Булат, Иу спектакльмӕ, дам, уал рӕсугъд царды куыдӕй ныффыстай. Кӕм райгуырдысты, цавӕр Куыд нӕ сӕ бавгъау кодтай? Уӕдӕ ахӕм сфӕлдыстад ныууагъта, уӕдӕ йын цас ахуыргӕнинӕгтӕ ис. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕртӕккӕ Ирыстоны уӕртӕ хъӕуты клубтӕй райдай ӕмӕ профессионалон коллективтӕй фӕуы, аивадон коллективтӕй, аивадон къордтӕй. Иунӕг ахӕм дӕр дзы нӕй, ну, мӕнмӕ гӕсгӕ дзы не ссардзыстӕм. Булат ахуыргӕнинаг кӕм нӕ кусай, ахӕм. Уый дын ансамбль Алан, уый дын ирон театр, уый дын оркестртӕ, уый дын клубтӕ, уый дын кафджыты къордтӕ, уый дын ам Дзӕуджыхъӕуы цас цыд, уый дын филармони, цыфӕнды дӕр зӕгъут. Алкӕм дӕр дзы ис йӕ ахуыргӕнинӕгтӕй, рауагъдонтӕй кӕцыдӕр, ӕмӕ нӕй Ирыстоны ахӕм аивадон къорд, кӕнӕ ахӕм зарӕггӕнӕг, кӕнӕ ахӕм фӕндырдзӕгъдӕг не ссардзыстут, хӕснаг кӕнын кӕимӕ фӕнды дӕр, кӕцыйы репертуары Булат уацмыстӕй иу ма уа, ахӕм зын ссарӕн и. Сослан, цы мӕ фӕнды зӕгъын, иу ӕмӕ дыууӕ спектакльмӕ нӕ ныффыста Булат музыкӕ. Не ппӕт дӕр ӕй зонӕм. Ӕмӕ къаддӕр 15. Нӕ, фылдӕр сты. Иууылдӕр сӕ фыстам иумӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ ӕз цы зӕгъынмӕ хъавын сӕйрагдӕр. Йӕ ныр композитор исты зарӕг куы ныффыссы ӕмӕ йӕ адӕм куы айсынц, ӕмӕ йӕ куы нал фӕзонынц, чи йӕ ныффыста, ома народный, зӕгъгӕ, афтӕ цал ӕмӕ цал зарӕджы Булаты зарӕджы систы адӕмон, зӕгъгӕ. Уыдон та уыдысты, цардысты, ӕппӕт фыццаг ӕрцардысты спектакльты. Цал хъӕуы чиныг ныффыссын, ды цас зоныс, уыдон хъуамӕ рауадзай. Хъуыддаг мӕныл нӕу. Фӕлӕ абон нӕу, фӕлӕ дӕ хъӕуы. Уӕвгӕ дӕр. Фӕлӕ цал рӕсугъд зарӕджы рахызти ирон театры сценӕйӕ, зӕгъӕм, Солайы чындзӕхсӕв, Солайӕ, уӕдӕ зӕххон хуыцӕуттӕй, уӕдӕ Дзандзирахъ. Бон у нымайын, сӕттимӕ бадти уый та уӕвгӕ дӕр, Чепенамӕ дӕр. Ну, нымайын сӕ куы райдайон, уӕд ӕвӕццӕгӕн Иунӕг спектакль дӕр ӕнӕ музыкалон уацмыстӕй фидаугӕ дӕр не скӕндзӕн. Ӕмӕ ма зӕгъын фӕнды ма уый бахатыр кӕн Аида. Ӕмӕ иу спектакльтӕ зӕгъӕм нӕ, фӕлӕ ма театры дӕр фӕллой. Йӕ аивадмӕ фӕндаг райдыдта театрӕй. Уым цагъта фӕндырыл спектакльты, уӕд ма дзы оркестртӕ нӕ уыдис, фӕлӕ-иу кулисты фӕчъылдыммӕ фӕндырдзӕгъдӕг. Ӕмӕ актертимӕ уыди мӕнӕ ӕфсымӕртӕ ӕмӕ хотӕ куыд сты, нӕ уыцы фӕлтӕры. Афтӕ цардысты. Иумӕ дыууӕ хатты фысгӕ фыссын йӕ риу афтӕ улӕфты момент кӕй уыдис, нӕ? Ӕмӕ цал, ӕз цас хабӕрттӕ зонын уыцы актерты тыххӕй, уымӕй дӕр хуымӕтӕг, уымӕй дӕр худӕг, худӕг цаутӕ йӕ риу гастрольты куы ацыдысты, уый дӕр уыцы мӕ-иу куы рымысыди, мӕ-иу худӕгӕй мӕ уындаид уӕд. Йӕ уый зӕгъынмӕ хъавын. Иууылдӕр йӕ фӕлтӕр чи сты, уыдон иууылдӕр се цӕг дунемӕ бацыдысты ӕмӕ знон ныхӕстӕ кӕнӕм, афтӕ бадӕм ӕмӕ цал ӕмӕ цал амӕй диссагдӕр актер рацӕудзӕн йӕ размӕ уыцы бӕстӕйы. Театры кой ракодтай ӕмӕ та цы рымысыдтӕн? Сослан бахатыр кӕны, мӕнӕ цымыдис нӕ ӕрмӕджытӕ цӕмӕй ма баззайой мӕ сӕ адӕмӕн равдисӕм, кӕд гӕнӕн ис, нӕ уӕдӕ зӕгъӕм. Мӕн ам сфӕндыди зӕгъын, зоныс, мӕнӕ Булат кой нӕ кӕныс, мӕ абон къамисӕнтӕ телефонты ис мӕ бирӕ къамтӕ, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Булатӕн цас къамтӕ ис, уый тыххӕй мӕ адӕмӕй раздис, мӕ адӕм бирӕ уарзтой, уый зӕгъынмӕ хъавын. Уый зӕгъынмӕ хъавын. Булатиу адӕмы хсӕнмӕ куы рацыд, уӕд уый ӕмбаргӕ дӕр нӕ бакодтаис, ахӕм номдзыд артист кӕй лӕууы дӕ цуры, уый хӕрзхуымӕтӕг сывӕллонау ӕууӕнкджын, сыгъдӕгзӕрдӕ, ахӕмӕй баззайдзӕн адӕмы зӕрдӕты стыр хорзӕхыл алчидӕр нымадта, уыимӕ йын-иу Гӕздӕнты Булатимӕ къам сисын куы бантыст, уӕд. Ахӕм къамтӕй йӕ бон раппӕлын кӕмӕн у, уыдонӕн банымайӕн дӕр нал ис. Адӕймаг афтӕ конд у ӕмӕ сын сӕ хъомыс фӕстӕдӕр бамбары. Ӕмӕ нӕм нӕ зӕрдӕ афтӕ дзуры, ацы къамты хъысмӕт дӕр афтӕ кӕй рауайдзӕн. Бакӕсӕм сӕм, нӕ? Фӕстаг къамбӕцӕгӕн зӕрдӕ уынгӕг кӕны. Се ппӕтмӕ дӕр, се ппӕт къамтӕм дӕр зӕрдӕ нӕ лӕууы. Дӕууӕ Ольгинскӕйагӕн. Сколько любви, сколько вот этого да, и достоинства. Ӕртӕккӕ ахӕм паузӕ рауадис мӕн зарӕггӕнӕг кӕнӕ фӕндырдзӕгъдӕджы цагъд зӕрдӕйы куы бахизы, уӕд адӕймаг цавӕр цасдӕр уысммӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕ бон Ӕрхӕндӕг вӕййы. Ӕрхӕндӕг вӕййы. Ацы къамтӕм кӕсгӕ мах дӕр афтӕ. Ӕнӕмӕнг Сослан дӕуӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ хуызистӕй мӕнӕн дӕр ис, фӕлӕ сӕ се ппӕт нӕ равӕрдтам. Уый тыххӕй ма се ппӕт хуызистӕ куы равӕрдтаиккам, уӕд нӕ сахатмӕ ӕрдӕг дӕр фаг нӕ уыдаид. Алчидӕр архайдта. Кӕд ын йӕхи нӕ фӕндыдис, уӕддӕр алкӕй дӕр фӕндыдис Болатимӕ йӕ къам сисынмӕ, никуы загъта. Фӕндырӕй кӕм цӕгъда, афтӕ. Ис мӕм ахӕм, нӕ зӕгъын, куы ӕрбацыдтӕн, уӕддӕр-иу хуымӕтӕджы куы рбауадтӕн, уӕддӕр-иу нӕ фембӕлд урочы хуызӕн рауади мӕ дын иу хатт мӕгребон фӕллад уыди мӕ сӕхимӕ мӕ диваныл афтӕ хуымӕтӕг хӕдзарон дзаумӕттӕ мӕ диваныл ӕрхуыссыди. Ӕмӕ йӕм ӕз бацыдтӕн ӕмӕ зӕгъын, цы зӕгъын ауагътай дӕхи? Рабад, зӕгъын. Ӕмӕ нӕм цыдӕртӕ дзуры, цыдӕртӕ, ӕмӕ йын йӕ фӕндырӕй цӕгъдын тынг бирӕ уарзтон. Ӕмӕ фӕндыр зӕгъын кӕм и, уӕртӕ дам йӕ йӕ хъомпъыры. Ӕмӕ йӕ систон фӕндырӕй цӕгъдын ӕмӕ мын мӕ хуысымӕ зивӕг кодта рабадынмӕ, ӕз ӕй ӕмбӕрстон ӕмӕ цӕгъдын мӕ барӕй йӕ зӕрдӕмӕ цӕмӕй ма цӕуа, ахӕм цӕгъдтытӕ кӕнын барӕй зыдтон-иу ӕй, ӕз ӕй тынг зыдтон. Афтӕ фӕцӕудзӕн йӕ зӕрдӕмӕ, афтӕ цы диссаг у, зӕгъын, Зоя, мӕнӕ. Ӕз ӕм ахуыр фӕдӕн 35 аз размӕ. Еуӕд фӕдӕн ахуыр 34. Рацыди Цӕмӕй загътон цыма. Ӕма Нырма ӕрыгон лӕппу. Еуӕдӕй абоны онг цал азы кусын, мӕхӕдӕг мӕхицӕн куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Исты ног уацмысыл куы фӕкусын, уӕд фыццагдӕр мӕ хъуыды афтӕ вӕййы, хъуыды кӕнын райдайын, исты куы фӕфыссын ӕмӕ эфирмӕ куы рацӕуа ӕмӕ йӕ Гаппоевич куы фехъуса, ӕмӕ дзы йӕ зӕрдӕмӕ цыдӕр куы нӕ фӕцӕуа, ӕмӕ амӕй та афтӕ куы зӕгъа, ӕмӕ-иу ныффыстон цыдӕр, ӕмӕ ми хъусынтӕ райдыдтон мӕхи хъустӕй нӕ, фӕлӕ мӕ ахуыргӕнӕджы хъустӕй. Уый цӕмӕ байхъусид ӕмӕ ма цы ма дзы сраст кӕнид, зӕгъгӕ. Ӕмӕ-иу сӕ иу цалдӕр хатты ногӕй уый тыххӕй рафыстон. Уӕд дын йӕ уӕд адӕммӕ барӕй къахынӕй мӕ гачъымырздӕм цӕгъдтытӕ кӕнын иу дзырдӕй. Ой, кӕцырдӕм ныххостай, зӕгъгӕ та дын мӕм афтӕ. Ӕмӕ зӕномӕ рабадт, ой, ныууадз мӕ, фӕлладтӕн, мӕнӕ машинтӕ рисынц цыдӕртӕ. Ӕмӕ та барӕй иннӕрдӕм цӕгъдын, барӕй иннӕрдӕм. Йӕ бон куы нал уыди, уӕд афтӕ зӕгъы, ӕрбафӕндыр. Ме афтӕ куыд хуыссыди, афтӕ хуысгӕйӕ цӕгъдын райдыдта диваныл. Мын афтӕмӕй амыдта. Ӕмӕ йын йӕхицӕн дӕр афтӕ загътам, зӕгъын, Булат Гаппович, ахӕм урок зӕгъын никуыма уыдис нырма, зӕгъын, диваныл зӕгъын мын ӕй, диваныл хуысгӕ цӕгъдгӕ мын зӕгъын никуыма ницыма амыдтай, зӕгъгӕ. Хъӕлдзӕг ныхӕстӕ дӕр-иу кӕй зӕгъын хъӕуы бирӕ фӕкодтам. Сослан, мӕнӕн йӕ хъӕлӕсӕй сдзурыс, йӕхи цур искуы Уый дӕр ма йӕхӕдӕг, уый дӕр ма йӕхӕдӕг ахуыр кодта ӕппыныдзухӕй, ӕппыныдзухӕй Йӕ хъӕлӕсӕй дзуры? Ӕрмӕст йӕхи хъӕлӕсӕй нӕ, фӕлӕ Канд уый хъӕлӕсӕй нӕ фӕзмы. Симӕйы кой ма мын ракӕ, ӕмӕ Симӕ та куыд загътаид, ӕмӕ Ира та куыд загътаид, ӕмӕ йын сӕ дзырдта, йӕхи зӕгъы, бирӕ цыдӕртӕ, бирӕ худӕг хабӕрттӕ. Уайы. Сослан, кӕд райдыдтай, уӕд ӕй кӕронмӕ зӕгъ. Ӕрзӕгъӕм Симӕ. Ӕрзӕгъӕм Симӕ. Булик. Дарддӕр ма бауром. Худӕг хабӕрттӕ бирӕ уыд цӕгӕйдӕр. Мӕнӕ фӕндырӕй дӕр куы цагътон, уӕддӕр-иу йӕ зӕрдӕмӕ тынг цыдис. Иннӕ фӕндырдзӕгъдджытӕн-иу куы афӕзмыдтон, уый. О, уӕртӕ уый хуызӕн дӕр, ай, дӕхи ныхъхъырхай, зӕгъгӕ та-иу афтӕ кодта. Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ фӕндырдзӕгъдджытӕ уыдис Ирыстоны, нӕ, амӕй ай дӕсныдӕртӕ. Алчидӕр сӕ, йе зӕгъӕм, Дзеранты Венера. Уый кафӕгӕн куыд цагъта, афтӕ дыккаг фӕндырдзӕгъдӕг, зӕгъ-ма мын ӕй, фӕндырдзӕгъдӕг, афтӕ нӕу, раст нӕу? Кафӕгӕн тынг дӕсны цагъта. Иннӕ ахӕм Стулаты Ира. Ира дӕр афтӕ кафӕгӕн уый дӕр тынг цагъта. Мулат иумӕ дыууӕ азы нӕ фӕкуыста ансамблы. фӕндырдзӕгъдӕгӕй. Уый уымӕн йӕ ӕрмдзӕф лирикон уыдис. Йӕ ныр адон та сахуыр сты темп, граненный темп. Уырдӕм уымӕ дӕсны Ира дӕр бирӕ фӕцагъта профтехобразование ансамбль. Стӕй джигиты дӕр сывӕллӕттӕн. Булат та бынтон ӕндӕрхуызон. Ныры Сослан куыд загъта, органика. Да, другая органика. И энергетика, зӕгъӕм, энергетика у него была другая в игре. Абсолютно другая. Мӕнмӕ гӕсгӕ мӕ ныртӕккӕ цы энергетикӕйы кой скодтай, нӕ, уый ӕмбӕрстой канд мӕнӕ йе мкусджытӕ нӕ, фӕлӕ ма хуымӕтӕг адӕм дӕр. Фӕстаг азты Булаты арӕх федӕн уыди Сабырдзинады проспекты дӕр. Ӕнцад-иу бадт, касти-иу адӕммӕ, уыдон дӕр-иу ӕм баздӕхтысты, аныхӕстӕ-иу кодтой, сӕ къамтӕ-иу йемӕ систой. Булатӕн дӕр ӕмӕ адӕмӕн дӕр уый хаста удӕнцойдзинад. Адӕмӕн кад, уымӕн та ӕнцондзинад. Иу хатт-иу йемӕ чи сымбӕлд, уый-иу нӕ ферох кӕндзӕн, мысдзӕн ӕй, йӕ ном дӕр ын мысдзӕнис. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ Гӕздӕнты Булат адӕмы хорз Булаты адӕмы хорзӕх кӕй фӕцис, уыд ӕцӕг адӕмон артист. Ӕмӕ махӕн не сфӕлдыстадон къорд атезгъо кодта проспекты, цы бандоныл уарзта бадын, растдӕр зӕгъгӕ та уый алыварс. Ӕмӕ бакӕсӕм, кӕуыл сымбӕлдысты ӕмӕ цы радзырдтой, уымӕ. Фыццагдӕр адӕймаг уыд. Мӕ уӕздан адӕймаг. Кадджын, куыд нацийӕ, афтӕ ирон фӕндыры, йӕ фӕндыры цагъдӕй адӕмы зӕрдӕтӕ хъӕлдзӕг кодта. Хъӕлдзӕг адӕймаг уыди. Йӕ ныхӕстӕ дӕр-иу цыдӕр ахӕм ирон хъӕлдзӕг ныхӕстӕ-иу алхынцъ кодта цыдӕртӕ. Йӕ фӕндырӕй дӕр-иу цыдӕртӕ ацагъта ӕмӕ-иу мах дӕр бахудтыстӕм. Мӕ уӕд та базыдтон, куыд Пулик. Ирон музыкӕ фыста, ансамблы сӕрлӕууӕг уыди. Абон алы гӕнӕн дӕр ис, цӕмӕй ӕрыгон фӕлтӕртӕ зонгӕ дӕр хъуамӕ кӕной. Булаты хуызӕн адӕмӕн сӕ ном хъуамӕ рох ма уа. Музыкӕйы мидӕг стыр кад скодта, стыр хъуыддаг сарӕзта. Хистӕр уыди, хистӕр. Амыдта кӕстӕртӕн, махӕн иронау дӕр куыд хъӕуы дӕхи дарын, стӕй ахӕм дзӕбӕх дзырдта иронау, нӕ? Йӕ ирон ныхас-иу мын афтӕ, куыд дын ӕй зӕгъон, зӕрдӕнкъардта. Иумӕ бадтыстӕм, иумӕ мах ӕмбӕйттӕ уыдыстӕм, ахӕм иуазӕгуӕрттӕ ӕмӕ тынг уӕззаудзинад ӕрцыдис. Кӕрӕдзи арӕх федтам, нӕ уый жиуер искӕдӕм куы фӕцӕйцыд, фӕлӕуу-ма иу гыццыл, уже цӕудзӕн нын нырма рӕстӕг, мы та афтӕ уже потом не будет, цӕгдӕр афтӕ рауад. Булат, ӕвӕццӕгӕн, алы ирон адӕймагӕн дӕр йӕ зӕрдӕйы баззайдзӕн, куыд ӕцӕг аивадӕн бирӕ чи балӕггад кодта, ӕмӕ йӕ удмӕ йӕ цард аивадӕн чи балӕвар кодта, ахӕм Булатӕй. Ерсаула хъуыды кодтон, зӕгъӕм, айзӕр куы тезгъо кӕнӕм йӕ райсом проспекты, уӕд цыма уыцы бандол ӕнкъард уыдзӕнис, иунӕгӕй уыдзӕнис, уӕвгӕ дзы адӕм баддзӕнис. Мӕ рагӕй ӕнкъард, рагӕй Бирӕтӕ мӕ фарстой, Булат кӕм и, цӕуылнӕ дам бады уым, цы дам кодта. Ну, зӕгъын, рынчынтӕ, зӕгъгӕ, адӕм сӕхӕдӕг фарстой, цӕуылнӕ дам ис. Зоя, ды хъавыдтӕ радзурын Амраны тыххӕй? Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Уӕдӕй ма дзурӕм Булат кӕмӕн нӕ балӕг кодта, ахӕм аивады кусӕг нӕй ам Ирыстоны дӕр, стӕй канд Ирыстоны нӕ. Ӕмӕ стыр лӕггад бакодта аивадон къорд театр ӕрыгон фӕсивӕдӕн. Амран, зӕгъгӕ, цы театр ном хӕссы, уыцы театрӕн. Ууыл иу къорд азы цӕуы, афтӕ сарӕзта ӕнӕхъӕн концерт семӕ. Ома оркестр Булаты разамындӕй лӕппутӕ зарыдысты бирӕ зарджытӕ, ирон зарджытӕ, Булаты зарджытӕ дӕр дзы уыдис ӕмӕ уыдис ӕнӕхъӕн дыууӕ отделенийы концерт. Хъуыды ма кӕныс? Эдик, уый та уыди университеты залы. Ӕмӕ тынг цымыдисаг, стӕй лӕппутӕ дӕр афтӕ разӕнгардӕй, афтӕ цымыдисӕй, стӕй фӕндыди сӕ. Ӕмӕ Булаты, о, Булаты оркестримӕ азарын тынг дзӕбӕх концерт рауадис. Нырма нӕм ис ныхас, цы радзурӕм, уый, фӕлӕ рекламӕ ма иу гыццыл бауромӕм ӕмӕ та дарддӕр уӕд фембӕлдзыстӕм. Ацы изӕр мах дзурӕм Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артист Гӕздӕнты Булаты тыххӕй. Студийы нӕм раздӕрау сты йӕ цардвӕндагӕн хорз чи зоны, уыдон нӕ республикӕйы культурӕйы сгуыхт архайӕг Газайты Зоя, стӕй нӕ республикӕйы адӕмон артисттӕ Дауыраты Эдуард ӕмӕ Дзуццаты Сослан. Сӕ мысинӕгтӕ нырма бирӕ сты, фӕлӕ ма нӕ фӕнды уый дӕр зӕгъын, ӕмӕ Гӕздӕнты Булат нӕ республикӕйы фыццаг кӕй сси Ирыстоны фӕллойы хъӕбатыр. 2008 азы йын Ирон театры кадджын мадзалы аккаг хӕрзиуӕг йӕ риуыл бакодта нӕ республикӕйы уӕды сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Фӕнысан кодта, Булат цы стыр ӕвӕрӕн бахаста ирон аивадмӕ, цал ӕмӕ цал курдиатджын фӕлтӕр схъомыл кодта, уый. Ирмазӕм зӕгъдзынӕн, ӕмӕ Битарты Вячеслав фӕрцы оркестрӕн фӕзындис хӕдзар дӕр. Уавӕртӕ, хуыздӕр уавӕртӕ. Диссаджы бӕстыхӕйттӕ, афтӕ ис зӕгъӕн. Диссаджы цалцӕг сӕ скодтой, бацалцӕг сӕ кодтой, ба цӕрӕнбон бирӕ. Бӕстон сӕ кодтой ӕмӕ Магребон Эдик хъуыды кӕнӕм ӕмӕ Магребон цас фӕрахау-бахау кодта, уый Уый тынг тыхст уыдис уыцы рӕстӕг. Тыхст рӕстӕг уыдис, стӕй кӕмдӕр ма уыдис худинаг рӕстӕг дӕр. Ныхасӕн Ирон адӕмӕн дӕр, ирон аивадӕн дӕр. Мӕнӕ ирондзинадыл фӕдзурынц, ирондзинадыл фӕдзурынц, мӕ ирондзинад цӕмӕй та рӕзгӕ у, уыцы хабӕртты та хатгай бауадзынц ӕфхӕрын. Мӕнӕ Зоя загъта Амран тыххӕй, мама Амран дӕр ма фӕзмынгӕ кодта, мӕнӕ уыцы зӕронд радио. Пароди дӕр ма дзы ӕхсын кодтой, отопление ӕхсын кодтой, дон дӕр дзы нӕ уыди, мӕнӕ цыма уырдыгӕй тӕргӕ кодтой. Ӕмӕ вот Казикӕн бузыг, Кузаты Казик куыд балхӕдтаин тӕвдгӕнӕнтӕ Казик дӕсгай минтӕй ахӕм аргъӕй балхӕдта ӕмӕ сӕ уырдӕм ӕрбахаста. Уыцы рӕстӕг ма хъуыды кӕнут, Казик, Казикимӕ скодтам благотворительный концерт. Ирон театр уӕддӕр уыди, цӕмӕй Булат оркестрӕн баххуыс кодта, уӕд фӕндыр балхӕдта. Уӕд цы цин кодта, уый хорз хъуыды кӕн. Раст цыма йын йӕхицӕн мӕнӕ фатеры кӕнӕ хӕдзар балхӕдта, ахӕм цин кодта. Афтӕ уарзта йӕ оркестр, уый ӕвӕццӕгӕн йӕ хӕдзар, йӕ бинонтӕ, йӕ алцы, йӕ дуне. Ныр афтӕ фӕзӕгъӕм, адӕймаг ӕрбацӕуы куыстмӕ. Ардыгӕй ардӕм. Булатӕн уый куыст нӕ уыди, Булатӕн уыди уый цард. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕрмӕст уымӕй цард. Йӕ цард снывонд кодта оркестрӕн. Стӕй йӕ цард куы нӕ уыдаид, мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕддӕр ын тынг фӕкъуыхцы кодта, тынг ӕй бафхӕрдта уыцы цау, уыцы хабарӕй. Ӕрхауди дзы, мӕнӕ оркестр, оркестр уыцы радиойы хӕдзар куы ныкъкъаппа-къоппатӕ кодтой, уӕд уый йын йе нӕниздзинад дӕр тынг фӕцудыдта. Еуӕд Цас ма уый хъуыды дӕр кӕнын, иу уыдис еуӕд Налцыккӕй йӕм сӕрвыстой, Налцыччын преми дӕттинаг уыдысты цыдӕр ӕмӕ мӕнмӕ фӕдзырдтой, чи арӕзта, уыцы мӕ зонгӕтӕ уыдысты. Мӕ дам, афтӕ-афтӕ фӕнды нӕ, йемӕ, дам, искуыд зонгӕ даузӕн, куыннӕ ма зӕгъын, уый мӕ хистӕр, мӕ ахуыргӕнӕг, зӕгъын, цы хъӕуы мӕ куыд хъӕуы. Ӕмӕ, дам, мӕн афтӕ-афтӕ йӕ номыл, дам, нӕм ис цыдӕр йед, ӕрмӕст, дам, ӕрмӕстдӕр йӕхӕдӕг кӕд ӕрцӕуа, уӕд ын ис уымӕн саразӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йын бацыдтӕн ӕм, зӕгъын, мӕхӕдӕг ӕрласдзынӕн фӕстӕмӕ йӕ аласдзынӕн ӕмӕ йӕм, зӕгъын, афтӕ-афтӕ Булат Гаппоевич ахӕм хъуыддагмӕ, зӕгъын, ацӕуиккам, зӕгъгӕ, цытӕ, дам, дзурыс. Гӕнӕн ис ӕмӕ, дам, ӕз сценӕмӕ уӕвгӕ дӕр макуал рацӕуон. Мӕнӕ, дам, ацы оркестрӕн исты пълан куы нӕ скӕной, уӕд, дам, ӕз мӕ цард дунеты иу цагъд дӕр никуал акӕндзӕн, ахӕм ныхас загъта. Налцыччы кой скодтай ӕмӕ Гӕздӕнты Булаты зыдтой ӕмӕ уарзтой Цӕгат Кавказы чидӕриддӕр музыкӕмӕ бар дары, уыдон иууылдӕр. Бирӕтӕ тырныдтой уый хуызӕн фӕндыры зӕлтӕн хицау уӕвын, сӕ хъуыдытӕ сӕ фӕрцы дзурын. Интернеты цӕст куы ахӕссай, уӕд дзы бирӕ ис уымӕн ӕвдисӕнтӕ дӕр. Нӕ зӕрдӕ уын фенын кӕнӕн ис Гӕздӕнты Булат ӕмӕ Уӕрӕсейы сгуыхт артист Черим Нахушевы фембӕлд иу концерты фӕскулисты. Сфӕлдыстадон цӕхӕр зӕрдӕйы куы судза, уӕд ын бауромӕн нӕй. Афтӕ рауад ацы видеойы дӕр, фӕлӕ дзы бӕрӕг дардзӕн иу хъуыддаг ӕмӕ йӕ хъуамӕ фенат. Булат цалынмӕ зарӕгмӕ хъуыста, уӕдмӕ фӕндырӕй йӕ цӕстытӕ исгӕ дӕр нӕ кодта. Фенӕм ма йын. Черемехи зарнӕй амардта, фӕлӕ Булат йӕ цӕстытӕ ӕппындӕр фӕндыры не суагъта. Сослан, тынг лӕмбынӕг ӕм кӕсыс цӕмӕдӕр гӕсгӕ. Уый мӕнӕн мӕхи съемка уыз сӕ истори. Булаты рацӕй хуыдтон, ӕз сӕхимӕ ӕз концерт хорз хъуыды кӕнын ирон театр уыди. Машинтыл куыд ӕрцӕйцыдыстӕм, афтӕ Черим дӕр рацӕйцыдис ӕмӕ Черимӕн афтӕ зӕгъын, Черим, зӕгъын, мӕнӕ ма зӕгъын, Булаты номыл иу зарӕг акӕн, мӕхӕдӕг дӕр афтӕ бакодта, мӕнӕн, дам, стыр кадыл нымад уыдзӕнис, ахӕм ӕмӕ цӕугӕ дӕр никуыдӕр амал кодта. Машиныл куыд фембӕлдыстӕм, уыдон сценӕйы ӕрцӕйцыдысты, ӕз та Булаты рацӕйхуыдтон. Искӕ дӕр сӕ мӕхӕдӕг фӕкодтон. Ага, уыдон уыд дӕ кадртӕ сты, нӕ? Ӕмӕ мӕ йын фӕзарыди. Уарзтой йӕ иууылдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Зыдтой йӕ иууылдӕр, мӕнӕ ӕрдӕр Цӕцӕнӕй дӕр, Мӕхъӕлӕй, Хъӕрӕсейӕ, Йӕ ды Инстаграмы йын йӕ къам сӕвӕрдтон тӕфӕрфӕсимӕ ӕмӕ дзы чи нӕ мӕм фыссы, йӕхи зонгӕтӕ дӕр, йӕхи ӕрдхӕрдтӕ дӕр, йӕ фӕлтӕр артисттӕ Сослан дӕр. бахатыр кӕй мӕнӕ дзурын кӕмӕн нӕй уыцы социалон хыз, зӕгъӕм ӕй. О, ага, дарддӕр бахатыр кӕн. О, ӕмӕ уый дӕр ууыл дзурӕг у, ӕмӕ йыл адӕм хъыг кӕнынц йӕ цыдыл. Ӕрмӕст Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Лада, ӕмӕ Кавказы. ма фӕндыди бафӕрсын уый дӕр, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уый ацы фарста дӕумӕ уыдзӕн, фарст дӕумӕ уыдзӕн, Сослан, Сослан, дӕумӕ уыдзӕнис. Ӕнӕфыстӕй исты баззадис? Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг бирӕ. Бирӕ. Тынг бирӕ. Ӕмӕ сын исты ис бакӕнӕн? Кӕд нӕ. Йемӕ сӕ хаста цыдӕртӕ, цыдӕртӕ ма-иу цӕгъдтытӕ кодта ӕмӕ-иу Мӕ сӕ гӕххӕттыл нӕ ныууагъта? Нӕ. Тынг бирӕ нын фыста цыдӕртӕ. Уый-иу куыд уыди, ома цы минуттӕ дзы цы райгуырдимӕ равзӕрди, афтӕ ӕнӕнхъӕлӕджы нӕ зонын, цы ӕрцыдимӕ-иу. Ды дзы ницы бахъуыды кодтай, чи зоны ӕмӕ дын загътаид, мӕнмӕ байхъус. Ӕз ын йӕ уацмыстӕй бирӕ цыдӕртӕ зонын, ахӕмтӕ. Бирӕ, ныр-иу исты куы ныффыста, Нырма-иу ӕрмӕстдӕр гӕххӕттыл. Нӕ, ӕмӕ-иу арӕх уыдис афтӕ бирӕ зарджытӕ ӕрцыд. Фылдӕр рыгонӕй фыста ӕви мӕнӕ Рыгонӕй дӕр ма. Алкӕддӕр. Алкӕддӕр. Алы кад. Зоечка, дӕу дӕр уынӕм мӕнӕ. Кӕддӕр. Куысты мидӕг. Куысты. Мимӕ гӕсгӕ цавӕрдӕр съемкӕтӕ уыдис ма. Герман ӕрдӕбон цӕй кой кодтам, ӕвӕццӕгӕн ма алы адӕймаг дӕр йӕ хӕсыл нымадта Булатимӕ йӕ къам сисын, ӕмӕ иуӕн дӕр нӕ загъта. Нӕ, уый уыдис цыдӕр. Ага, мӕн ӕз дӕр фӕзындтӕн. Цыдӕр ӕрмӕг иста ӕмӕ уый уыдис. Ай мӕ къамтӕй уарзондӕр у ацы къам. Куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ дам уыцы уысм, кӕцы баззайы ӕнустӕм. Алы хатт дӕр адӕймаджы уыдта. Адӕймаджы уыдта. Ирӕм кӕс-ма, йӕхимӕ нӕ кӕсы, ома, фӕлӕ дӕумӕ кӕсы. Дӕуӕй цӕры уыцы рӕстӕгыл. Уый дзы ис ӕмӕ уый тыххӕй дзы адӕймаджы мбаргӕ кодта. Уый дзы ис. Ӕртӕ уый кӕронӕй Диляры нӕу? Нӕ, нӕу. Мӕнмӕ цы рӕсугъд у. Уый бынтон ӕрыгонӕй. Ӕцӕгӕн ӕй бирӕ уарзтой се ппӕт дӕр. Ӕгӕрон уарзтӕй. Ӕгӕрон уарзтӕй. Ӕрыгонӕй дӕр ахӕм хуымӕтӕг уыдис. Бынтон сывӕллон. Зӕрондӕй сывӕллон уыди, сывӕллон. Сыгъдӕг зӕрдӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй. Ерма уыцы зӕронд радиойы куы куыстам ӕмӕ фӕскуыстӕгӕ йемӕ арӕх цыдтӕн. Зӕронд цӕмӕ зӕгъыс? Ацӕугӕ. Кӕмӕй загъта зӕронд? Ды кӕмӕй зӕгъыс зӕронд? Цард, царды фӕндӕгтыл чи аздӕхт. Ӕнӕуи дӕр ын-иу афтӕ йӕхицӕн Зӕронд радио, зӕгъ, мӕнӕ радио кӕм уыди. Студийы. Студийы. Ӕцӕг студийы. Ӕцӕг студийы, ӕцӕг радио цы уыди, нӕ, ӕмӕ-иу уырдыгӕй фӕскуысты рацыдыстӕм дыууӕйӕ. Ӕмӕ, зӕгъӕм, Ӕнӕуый цыдӕй иу 10-15 минут ӕддӕмӕ сӕхимӕ. Сахатӕй фылдӕр цыдыстӕм. Алчидӕр чидӕр ӕй баурӕдта, о, та Булат чи йын арфӕйы ныхӕстӕ кодта, кӕимӕдӕр йӕхӕдӕг зыдта, кӕйдӕр зыдта, ӕмӕ-иу тынг зын уыди. Булат демӕ зын, зын, куыд зын уыдзӕн, фӕлӕ уӕддӕр бӕрӕг уыди, адӕмӕй уарзгӕ кӕнынц. Адӕм алкӕй дӕр фӕндыд, мӕнӕ Булат бауромын, афтӕ исты ныхас зӕгъын, исты афтӕ бавналын, афтӕ зӕгъын. Зылый хатт амбӕлдтӕн афтӕ Куйбышевой уынджы фӕцӕйцыдтӕн, мӕм ӕз хъуыды кӕнын, чи дӕн, Булат ӕрбацӕуы, баурӕдта, мӕ мын салам радта, цавӕрдӕр хабӕрттӕ мын акодта, мӕ дзы иу бузныг фӕдӕн, ома уый чи у, мӕ ӕз чи дӕн, ӕз уӕд студент ну, студент уӕвгӕй кусгӕ дӕр нӕ кодтон, Зоя радиомӕ, радиомӕ Победамӕ тахтӕн, мӕ уырдыгӕй бахъуыды кодта, мӕм эройс кӕуылты у адӕймагӕн. Уӕдӕ ма мӕм фӕнды зӕгъын уый дӕр, ӕмӕ Куыд зонын, афтӕмӕй стӕй ӕрмӕджытӕм куы кастӕн, уӕд Сослан цыма йӕхицӕй ӕппӕлын нӕ уарзта, стӕй куыд базыдтон, афтӕмӕй мӕнӕн-иу йӕ хӕрзиуджытӕ куы дзырдтой, уӕд уыдон дӕр нӕ куымдта, цӕмӕй дам ын цӕмӕ дзурон. Ӕмдзӕгъд кӕнын дӕр-иу нӕ уагъта, мӕнӕ сымахмӕ-иу ӕй фӕзмгӕ дӕр кодтам, зӕгъгӕ. Цӕгъдын-иу куы райдыдта, уӕд ын-иу адӕм иу дӕр ӕмдзӕгъд кӕнын нӕ райдыдтой. Ӕмӕ-иу йемӕ ӕвӕццӕгӕн йе фтак нӕ уыдысты ӕви цӕмӕй-иу райдыдта на-на-на-на. Ме адӕм дзӕгъдтӕн райдыдтой, иу цӕгъдгӕ-цӕгъдгӕ афтӕ кодтой. Эй, нӕ мӕ хъӕуы, нӕ мӕ хъӕуы, зӕгъгӕ. Ӕнӕуи та йын хицӕн балкъон зилон театры. Уымӕн ӕмӕ цӕгъдгӕ-цӕгъдын ритмически он менял, ритм менял. О, он вкладывал вот какие-то другие эмоции. Ныхас ӕмӕ уыцы къам да фӕндырмӕ нӕ цыма ӕрхъӕбыс кодта, цыма фӕндырмӕ хъусы, нӕ? О, мӕ цыма фӕндырмӕ хъусгӕ кӕнын, афтӕ цӕгъды, ома уымӕн уыди фӕндыр ӕвӕццӕгӕн цыдӕр гас адӕймаг. Фӕндыр йӕ царды ӕмбал, афтӕ зӕгъӕн ис. Мой дӕр это не не играешь урсагау дзургӕ. Омӕй ӕрмӕст Уӕдӕ йӕ хӕрӕфырт Тенгизӕн дӕр бауарзын кодта ацы курдиат. Ӕрмӕст уымӕн сӕ бинонтӕн ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ се ппӕтӕн Булик, Булик, ӕвӕццӕгӕн дӕр ма йӕ тыхы уыди. Булат мӕт кодта, мӕ фӕстӕ хъуамӕ оркестр баззайа. Ӕз хъуамӕ уый дзы ис, абон куыд фӕзӕгъынц, ахӕм цыдӕр уавӕр адӕймаг зӕронд кӕны. Адӕймаг хъуамӕ йӕ фӕстӕ мӕнӕ цы хъуыддаг кӕны, хъуамӕ уыцы хъуыддагӕн дарддӕр чи кӕна, уый дзы уа, ӕмӕ ууыл мӕт кодта. Сосик дӕр йӕ хъуыды кӕны ӕмӕ Зоя дӕр мӕ Булатмӕ ӕрбацыдыстӕм, тынг бынтон гыццыл лӕппу уыди. Мӕ та-иу, Тото, рауай ардӕм! Мӕ мӕгуыр гыццыл лӕппу рацыд. Тото, фӕндыр ма рахӕсс. Мӕ Тото стылдӕр фӕндыр рахаста. Мӕн ма нын исты ацагъд. Бӕрӕг уыди, нӕ йӕ фӕнды афтӕ куыддӕр мӕ та Фӕлӕ уӕддӕр бауарзын кодта. О, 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 мӕ Булат Тотойы цӕттӕ кодта. Тотой, Тотой, Афойнадыл цӕмӕй зыдта райдыдта о, уый. зыдта афойнадыл, кӕцӕй кӕдӕмты хъуыды кодта, зӕгъгӕ, хъуамӕ цы куыст кӕны, уыцы куыстӕн хъуамӕ чи дарддӕр кӕна, уый дзы хъуамӕ уа. Нӕ, ӕз ма иу хъуыддаг. Уӕдӕ ма йӕ мӕнӕ махмӕ ирон адӕммӕ куыд фӕзӕгъынц, фӕрӕт йӕ фыццаг ӕрцӕфӕй бӕрӕг вӕййы, зӕгъгӕ, нӕ? Ӕмӕ дзы уыдта Тотой, Тенгизы уыдта, ис дзы, ис дзы саразӕн ацы лӕппуйӕ фидӕны музыкант. Уыдис ӕм ӕрдзӕй лӕвӕрд курдиат ӕмӕ йоуыл бакуыста Мулат афойнадыл. Мӕ дзы рауади. Мӕнӕ Тото дӕр фӕндырдзӕгъдӕг нӕ уымӕй хъуыды кӕн, мӕнӕ фыццаг солировать куы кодта, Тото дӕр афтӕ ӕртӕккӕ мӕ цӕстыл уайы. Тото дӕр куы цагъта, афтӕ фӕндыр. Хъусгӕ йӕм кӕн. Йӕ цагъдмӕ хъусгӕ кӕны. Абон се ппӕтӕн дӕр зын у, нӕ фӕлӕ мӕм цӕмӕдӕр гӕсгӕ афтӕ фӕкаст, куы фехъуыстон, уӕд цыма уымӕй зындӕр никӕмӕн уыдзӕнис. Тотойӕн? Абон Искуы ма нӕ? Абон Тотойы федтон, зӕгъ, Тото Все зон, уоз иуылдӕр де хстӕм абон дӕр хауд. Мӕ дӕ уже иунӕгӕй кусын хъӕуы. Кӕд Булат рынчын уыди, уӕддӕр адӕймаг зоны, Булат гас, Булат уӕддӕр о, ныфс уыди, нӕ? Мӕ йын амонгӕ дӕр кодта. О, о. Куыд консультант, афтӕ. Ерма ныхас кӕнӕм ӕмӕ цавӕр хъуыды фӕзындис? Зӕгъӕм, мӕнӕ ӕртӕккӕ фадат ис Булатӕн зӕгъын цавӕрдӕр ныхӕстӕ. Ме зонут, уыдон уыдзысты уӕ фӕстаг ныхӕстӕ Булатӕн. Цы йын зӕгъиккат алчидӕр ма? Уӕ зӕрдӕй фыццаг цы рлӕууыд? Бӕргӕ ма куы уаис. Бӕргӕ ма куы уаис. Абон Ӕз ын зӕгъин бузныг алцӕй тыххӕй. Бузныг, мӕ йын зӕгъин бирӕ кӕй уарзын. Ӕз та йын зӕгъин, ӕз та йын зӕгъин, Булат, нӕ мӕ уырны, цӕугӕ кӕныс уый. Нӕ мӕ уырны. Стӕй ма бирӕ, бирӕ цас цӕрон, уыйбӕрц алы мыр дӕр йемӕ баст у. Бузныг. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, Гӕздӕнтӕ Булаты тыххӕй бирӕ дзурӕн ис, стӕй нырӕй фӕстӕмӕ дзургӕ дӕр кӕндзыстӕм. Фӕлӕ ма махӕн та нӕ зӕрды зӕгъӕн ис иу хъуыддаджы тыххӕй. Гӕздӕнты Булаты номмӕ-иу адӕм ӕрхъуыды кодтой Мыстулаты, Мыстулаты Иринӕ ӕмӕ Реуазты Симӕ дӕр. Ацы ӕртӕ фӕндырдзӕгъдӕджы уыдысты Ирыстоны уарзондӕр адӕм. Адӕм сӕ диссагӕн хастой, бӕллыдысты сын сӕ цагъд фехъусынмӕ. Хъыгагӕн, Иринӕ Масимӕ раздӕр ахицӕн сты сӕ цардӕй, ныр та йӕ зӕххон фӕндаг фӕцис сӕ хорз хӕлар ӕмӕ сӕ сфӕлдыстадон ӕфсымӕр Гӕздӕнты Булатӕн дӕр. Сӕ нӕмттӕ сын се ппӕт дӕр ныр хъӕрӕй цӕгъддзӕн. Ирон фӕндыр. Фӕнды нӕ сымахӕн нӕ номарӕн равдысты чи сфидаудзӕн, уыцы кадртӕ равдисын. Фидарӕй нӕ уырны, зӕрдиагӕй сӕм кӕй бакӕсдзыстут.